ММА күөн көрсүү көрүҥэр кыайбыт бөҕөстөр ыам ыйыгар Дьокуускайга буолаары турар Дальнай Восток чемпионатыгар Саха сирин чиэһин көмүскүөхтэрэ. Өрөбүллэргэ Кыайыы биэн сыла спорт дыбарыаһыгар республика чемпионатыгар 12 хамаандаттан биэһэнчэ спортсмен кэлэн кытынна. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах киирсиилэри Ньургуяна Егорова кэтээн көрдө. Хапсаҕай халбас хамсаныытын туһанан республика биллэр хапсаҕайдьыта Игорь Сивцев ити курдук утарсааччытыгар Азизбек Юлдашевка күүстээх охсууттан көмүскэнэр да турар да бокуойу биэрбэккэ бириэмэ бүтүөн иннинэ секунданнар тохтотоннор кыайыыны сурунна. Саха киһитигэр хапсаҕай тустуу чугас. Ол иһин Иккис төгүлүн ыытыллар чемпионакка Томпо, Усуйаана, Горнай, Хаҥалас, Мирнэй курдук оройуоннартан барыта 12 улуустан уонна киин куораттан биллэр-көстөр кулууптар бөҕөстөрө кытыннылар. Көрөөччү да тоҕуоруһа муһунна, сытыы хапсыһыылары ыһыынан-хаһыынан спортсменнарга ыалдьан, тыҥааһыны өссө күүркэтэн тэптэрэн биэрдэ. ММА көрүҥэр Саха сиригэр 90 сыллартан киирсэллэр. Бастакы суолу солооччулар Дальнай Востокка, Азияҕа бастаабыттара. Ыарахан ыйааһыҥҥа Александр Рехлясов аан дойду чемпионатыгар кытта тиийэ сылдьыбыта. Онон бу охсуһуу көрүҥэ историялаах уонна инникитин сайдар кэскиллээх. Ыам ыйыгар Дальнай Восток чемпионата Дьокуускайга бу дыбарыаска ыытыллыаҕа. Биир дойдулаахтарбын ыҥырыам этэ бу саха уолаттарын өссө үчүгдүк дьарыктанан хайаан миһи олох олус үөрэбит бу ММА миһиэхэ олус инникилээхпит. Бу аата бу Дьокуускайга бу Дальний Восток чемпионата буолар диэн бу хахалары уастаан бу хахалар былыр былыргаттан бу хапсаайдаахтар былыр былыргаттан олимпийский чемпионердаахпыт диэн бу миһиэхэ право биэрдилэр. Университекка үөрэнэ кэлэн баран ушу саньда көрүҥүнэн онтон боксанан дьарыктаммыт Федор Тартакынов икки күн устата эрэллээхтик киирсэн финалга Гаврил Гуляевы тыынын хаайан эмиэ кыайыыны эрдэ сурунна. Балтараа хонор Анатолий Фанаевы түбэспитим. Онно кини ынырык үчүгэй тренер эбит. Один из лучших в городе. Кини уопсайынан биһиэхэ партеры туруорар, работа в партере. Ону бартын хатынар хайыр, барты туһалыыр. Оннаттан күрэхтэһии үчүгэй байдык ааста. Организаторга махтаныам этэ. Дальний Востокка республика чэйин түһэриэм суоҕа. Күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыыга дьулуурун иһин ааты Николай Степановка, Никилээх байыас номинация Игорь Сивцевка уонна бастыҥ техникатын иһин диэн анал аат Федор Тартакыновка тигистэ. Кыайыылаахтар киирсиилэрин ыам ыйыгар Дальний Восток чемпионатыгар көрүөхпүт. Нюргана Егорова, Дьур Березкин, Саха телевидениета, Дьокуускай.